Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Tu berita keterubah. Enam buah rumah panjai di Paku Ulu ditu udah dipilih ngepunka dulu projek nyukat tanah hak adat Bumiputera, NCR, ba sitak Kunsil Negeri Dun Bukit Saban. Dulu ari nya, sebengkah randau diatur Sapit Premier Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Saban, Datuk Amar Douglas Uggah Embas begulai enggau Opis Tanah enggau Survei, JTS, sitak Betong bekaul enggau projek nya kena Hari Empat tu tadi. Randau nya diatur ba Rumah Panjai Danau Paku Sepauh ti bela netapka chara nyukat alai pengawa nya dikereja peranak rumah panjai empu ke udah belajar ari JTS kelimpah belajar ngena perengka GPS. Projek nya diatur enggau chara berenggat berengkah ari enam buah rumah panjai nya sebedau bela dikereja ba semua genturung menua pegai Dun Bukit Saban. Dipadahka mega maya randau nya udah pengawa nyukat tembu digaga peranak rumah panjai, opis JTS deka nurun nentuka pengawa nya. Tu dipeda ngelengkaska agi pengawa nyukat tanah ncr ari Seksyen enam ngagai Seksyen 18. Kelimpah ari nya, tu sebagi ari chara ke datai ari buah penemu Dato Amar Douglas Uggah. Berita di Mukah, Kaban Konsil Negeri Adun Balingian, Abdul Yakub Arbi bejadika Seminar Negeri Tua Melanau Siri dua di Dewan Kuliah Telian UiTM Pampang Sarawak Kampus Mukah kena Hari Dua tu tadi. Ba jaku iya, Abdul Yakub meri terima kasih ngagai Komiti Palan Pemansang Melanau Universiti Teknologi Mara Pampang Sarawak Kampus Mukah enggau Persatuan Generasi Melanau Balingian ti ngemujurka seminar nya. Iya enggau nya ngarapka program rama enggau main asal raban bansa Melanau nya ulih disungkakka agi nangkan ke tu ila. Kejayaan ini bagi saya telah memperlihatkan Pusat Penyelidikan Melanau ini komited dalam peranan utama penubuhan iaitu untuk memfokuskan setiap perkara yang berkaitan dengan Melanau seperti sejarah, sosioekonomi dan budaya masyarakat Melanau. Saya berharap. Berita udah tu, sebengkah randau udah diatur bekaul enggau pengawa deka muka entara menua Brunei Darussalam, Malaysia berengkah satu Ogos tu ba Opis Residen Miri kena Hari Tiga. Randau nya diatur Konsul ba Opis Konsulat Agung Menua Brunei Darussalam, Kuching, Sarawak Mohamad Adib Yazid Mohamad Zaini begulai enggau Ejensi Penerit Adat Sitak Miri. Sekeda pekara ke bisi dirandau iya nya pengawa nyediaka diri nerima penatai mensia mayuh ke nengah Komplek Imigresen, Kastam, Kuarantin enggau Pengelikun, ICQS, Sungai Tujuh, Miri enggau guna dokumen nyengkaum aplikasyen MySejahtera enggau Sistem Pemantauan Kenderaan Dokumentari, FBS, ba atur tama pansut nengah entara menua. Kelimpah ari nya, pekara bukai ti bela dirandau bekaul tusun atur baru pengereja pengawa enggau kaunter pos matau, berati baru perengkaguna enggau papan pal sereta nyerenih baru penau penanggul bukai nyadi ba tuju nyaga pengelikun maya mansa entara menua. Pemutus muka entara menua tu dipelabaka enggau deka nyungkakka kaul rayat Malaysia enggau Brunei lebih agi diri sebilik ke udah lama enda begulai kelimpah ngepunka baru pengawa ekonomi ba entara menua nya baka ngelama tu. Berita diteruska enggau dua iti program mujur diatur Opis Pelilih Subis enggau Opis Pelilih Mit Niah Beserimbai Ari Sarawak kena 22 Julai tu tadi ba Taman Negara Niah enggau ba Opis Pelilih Subis. Dua iti program nya bela digulu Pegawai Pelilih Subis, Norlila Ulis. Norlila ba jaku iya ngarapka rayat semampai mekuhka ulah sayau sereta angkunka menua lalu nyaga pengelikun penyerakup enggau pangan diri. Jadi setelah dua tahun kita menghadapi saat-saat yang mencabarlah dengan Covid 19 dan sebagainya dan tidak dinafikan Kerajaan Sarawak telah berjaya lah dalam menangani Covid 19 apabila kita telah berjaya membuat vaksinasi hampir keseluruhan bila kita terlibat dalam program vaksinasi kebangsaan pada tahun lepas. So dalam kesempatan tu kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih lah di atas segala bantuan dan sokongan kerjasama daripada semua agensi kerajaan, daripada semua ketua-ketua masyarakat, daripada ketua kaum, semua yang, yang terlibat. Berita udah tu, Opis Gerempung Pengelikun Rama, Perkeso Bintulu besaup enggau Palan Servis Kaban Kunsil Nengeri Adun Kakus deka ngatur program begulai enggau mensia mayuh ba Pelilih Tatau ba tuju beduaka penemu bekaul enggau inisiatif tauka program bantu ke baru. Manager Perkeso Pampang Bintulu, Jimmy Hendrick Kijun madah tuju tu nyengkaum deka mai mensia mayuh nemu bagi skim ke bisi disediaka Perkeso nyengkaum skim ke endang udah digaga ari suba. Nerangka pekara nya ba sebengkah aum ke diatur ba Opis Pelilih Tatau empai lama, iya madah program nya ila deka diatur ba Rumah Ali Serdin, Sangan Tatau kena 22 Ogos. Program nya ku iya deka disempulang enggau licha Perkeso bekaul Akta 4, Akta 789 enggau Akta 800, interbiu tebuka, ngerejister Skim Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri, SPS, sereta ke bukai, lalu deka dipenyadika Menteri ba Opis Premier Sarawak, Dato John Sikie Tayai. Buletin Iban ngalih hari sehari tu bela bekunsika pengelandik Tuai Rumah Jilia Kui di Sungai Gemuan Tatau ngaga chiping. Taja udah ngaga chiping lebih 20 taun ke udah, pengawa iya nya enda puntan nyentuk ke sehari tu ketegal semampai nerima timbal ke manah ari sida ke beguna. Tuai Rumah Jelia maya dirandau Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, empai lama tu tadi madahka diri belajar ngaga chiping nya ari indai iya Laing Ranang. Kelimpah ari nya, nyauka semua sida serumah ke bukai mega bela bisi pengelandik ngaga chiping alai naka ke diatu bisi 12 pintu endang ngemeranka pengawa nya ke nyadi batang penatai pemisi sida. Harapan aku untuk projek tu iya nya aku arap agensi ke bisi besangkut paut ulih mantu kami ari segi input diatu ataupun modal kami laban diatu tepung udah niki ataupun mesin-mesin ke bekaitan ke Di ulih ngemudahka kami untuk ngaga chiping. Maya nya, iya mega madah tiap pintu bilik ulih ngaga 500 ngagai 600 kilo chiping sebulan ke dijual urung RM15 ngagai RM18 sekilogram. Chiping sida udah lama dikelala ti dijual serata Sarawak baka di Tatau empu kelimpah Sibu, Bintulu, Miri, Batu Niah, Mukah, Kuching nyengkaum bisi datai ba Semenanjung Malaysia. Iya mega madah chiping sida serumah laku agi maya hari besai baka Hari Gawai. Taja pia iya enda nyalam sida serumah nikika rega chiping ketegal rega tepung niki. Bekaul enggau chara ngaga chiping tuai rumah Jilia enda kakang madahka sida ngena lengkuas enggau tepung beras sebedau dijimbi urung lima ngagai enam hari. Ngaga chiping tu ngunaka dua iti bahan utama iya nya tepung beras enggau lengkuas. Di lengkuas tu tadi di di blender kitai hancur di nya champur kitai enggau tepung beras. Di nya dilumai kitai sehingga iya sebati betul-betul sebati. Baru kitai ngaga bentuk chiping nyadi iya bulat. Udah nya udah tepung nyadi gaga bulat, kitai mesti nya iya nyampur iya enggau indu chiping ke dah di blender kitai. Udah nya proses kitai membiarka iya selama semalam. Proses semalam. Tu proses kitai ke ngasuh iya kembai betul-betul kembai laban ti iya enda terus dijembun kitai. Chipin nya keras baka batu iya enda entu manah. Ti iya diberi kitai semalam iya proses iya manah semua. Udah nya pagi pegila baru kitai ulih nyembui iya nyembui iya. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku, Donny Lang. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS, hashtag, bekunsi penerang ke amat.